Lai Siangtho na en ni in ah, Johan a lian 6na a neu 1 panin ah 13 zo hong sim ning ei. Johan a lian 6na a neu 1 panin ah. Tua ciangin Tiberias zong a kici Galilee tuipi gal khat lamah Jesu a pai hi. Jesu in cinate damsakin na lamdang lianpipi a bawlte mi tampi in mu khin uh ahih manin mi tampi tak Jesu nung a zui uh hi. Jesu zong a mualtung lamah kahto in nungzuite tawh a tukhawm hi. Jew mite Paisan Pawi hun nai mahmah ta hi. Jesu khua dak a, ama lamah mihonpi hong pai muaimuai a muh ciangin Philip kiangah, "Hih mihonpite nek ding an koici ngah thei ding i hiam?" ci-in a dong hi. Jesu in hih a hih ding thei napi-in Philip a ze-etna in hih bangin a dong lel ahi hi. Philip in, "Ngunpek 200 tawh an i lei hangin tawmno bekin cingpan ding uh hi," ci-in a dawng hi. Tua laitakin a nungzuite sung panin Simon Peter nau Andrew in Jesu kiangah, "Hih lai-ah mangbuh ham, barley, a kibawl anlum nga le ngasa tawn nih sun a na pua tangval khat om," tangval ci-in ei pau a kilet a, naupang no zong cih thei a, tangval no zong cih thei, khat om sam hi. Tua lah mihing hih zahta cihtak ding ahi hiam, a ci hi. Ahi zongin Jesu in a nungzuite kiangah, "Mihonte tusak un," a ci hi. Tua lai-ah lopa tampi om hi. Tua ahih manin mihonte tu a pasal 5000 bang pha hi. Jesu in anlum la-in Pasian tungah lungdam a koh khit ciangin mihonte a tute lakah a hawm hi. Tua mah bangin ngasa zong hi a, mi khempeuh in a duh zahzah uh a ne ciat uh hi. Mi khempeuh in an a kham khit uh ciangin a nungzuite kiangah, "An khamvalte kaikhawm kik un, bangmah mawkvalsak kei ni," a ci hi. Tua ahih manin mihonpi in anlum nga a nek khit uh ciangin a khamval uh a kaikhawm uh a, paipel, ahih kei leh bawm 12 dim a pha hi. A kammal Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Tuni takin ah thu nih lian zaw deuh in hong gen sawm ni in ah, khatna ah tua an a tunsak innsung thu gen sawm ka hi a. An tunsak, kuate innkuan hiam i theih loh hangin an sun an a tapa ding a tunsak tua innsung tawmkhat tua tawh kisai gen sawm hangin, tua lo pen Kingah diam. Hello, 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 testing, hello. Okay. Lungdam ei le. Ina Andrew tawh kisai tam lo khat mah gen leng uh ting ina. A hang bel i Lai Siangtho sungah Andrew thu kigen ngei mel loin Peter thu vive kigen gen in ah, ahi zongin ah Andrew pen a thupit mahmahna tampi om in ah, tua bangin ah i hun zat sawm ding hi hang. Khatna ah, 5000 vakna pen a lamdang mahmah na khat ahih manin ah, lungdamna bu, tua bu lite sungah 5000 vakna a vikun gelh uh hi. Tua pen a thupi mahmah khat ahi a, amau bu lite mah in ah, tua 5000 vakna pen Topa Jesu in ah na lamdang a bawlte laka a zai mahmah, a lian mahmah, tua zah a bawl. A diakin ah laibu khat ka simna pen ah, Robertson kici hi a, in a laibu gelhna ah aman hiah Johan sunga na lamdang kibawlte cih laibu, tua a gelhna panin ah aman bang gelh hiam cih leh amah Galilee gam ah va pai in ah tua hih 5000 vakna tawh kisai research va bawl a, amah in a muhkhiat khat pen tua lai in ah Galilee gam ah mi 25,000 khawng om ding a kigen hi. 25,000 khawng kigen pen ama upmawhna ah hih lai-a an ne mi 5000 kici pen ah mi 20,000 beek om teitei ding hi, ci-in ah tua bangin gen hi. Kei zong 1990 kum in ah Israel ah kha thum va om hi. Tua lai in ah tua hih 5000 vakna khual tua pen mah kei zong hun tomcik khat hong zangsak uh ahih manin ah, tua 5000 vakna tawh kisai tua a phual, a tuipi gei, tua ciangin ah a mual lup dan pen amah tua a mual lup dan pen a lamdang mahmah khat hi in ah, mual hih bangah zang pianin pai dide in ah, tua tawmcik khat sang to-in tua a mual pana pau leng hih lamah a zang sunga teng khempeuh in zasuak thei. Tua Roman amphitheater ah na pai khak uh leh, Rome-te hun lai-a amphitheater kicite, amah geometric kici in tun sang naupangten thei nu cin ah, geometric kici in ah a kilamdan pen pau ngaihna kul se lo a, a mi tengin a zak theih dinga kilam hi mawk in ah, lamdang mahmah hi tua hun lai-a te a zong. Tua Topa Jesu in a zat pen natural maw, ama pian ngiat a zat theih hi in ah, tua munah Topa in ah 5000 na vak hi. A nihna ah, hih gospel gelhte, lungdamna thu a gelhte in ah, Topa Jesu in 5000 a vakna a gelh laitak un ah, a lungsim sungah a om gige pen, nidang lai-a Israel-te Egypt pana hong paikhiat laitak un ah, tua a vakpa, tua lai-a manna a khiat den, zinga manna nesak a, vamimte a pia, hua gamkeu lakah a vakpa pen hih Jesu mah hi cih a muh nading un ah, hih Jesu mah pen hua lai-a Israel-te kum 40 tawntung an vakpa mah hi cih a muh nading un ah, dena i simna munah Johan in tua lai-ah lopa a om hi ci ei ve. A hiang a dangte koizaw pen hiam khat in ah, tua lai-ah lopa gelh lo in ah, tua lai-ah sehnel, ahih kei leh tua lai pen gamkeu gam hi ci citciat hi. Bang hangah gamkeu gam hi ci hiam, amah keu lo ahi ve tua mun tak pen. A hiang amah mitkha gamkeu gam hi bang hangah ci hiam cih leh, Israel-te mi tul tampi hong paikhia, Pasian in an a vakte tua gamkeu lak ahih manin ah, hua lai-ah gamkeu laka tul tampite an a pia gige, lo kho se lo a, kum 40 a vakpa pen hih lai-ah na lamdang bawlpa mah hi cih tua tel nadingin ah, hih gospel gelhten tua lungsim tawh a gelh uh hi. Laibu khat ka simna, a Mangkam a hong copy ziau ing e. A hang bel hoih sa mahmah ka hih manin ah, hih tangthu, 5000 vakna tangthu ah a kigen kha lo numei khat, nu khat in ah ama tapa adingin a sun an na na bawlsak hi ci ei ve. Tua thu pen tuni-ah i gen sawm pen hi. Tua panin ka lungsimah, tua lai ka sim a kipatin ka lungsimah bang om hiam cih leh, ka mitkha ah tuate innsung thu ding, tuate vai ding pen ka mitkha ah om ahih manin ah, tuni ka sermon zong hong piang hi. Khat gen lai, en lai ding hi leng, a Mikang pau mah kigelh in ah, mi khat in ah, pastor khat in a gen hi in ah, The Miracle of the Boys' Lunch maw. Naupang pai lunch, tulai bel nuten zong Mangkam tampi thei ta hang in ah, shutdown, lockdown cih khawng bang zong ut kei leng zong theih kul mawk, vaccination cih khawng maw. Covid nangawn i thei ei ve, a thak ei ve, pau thak Covid nangawn maw. Bangbang hi leh, naupang pa sunan panin na lamdang piang cih pen sermon khat nidang in ah na ngai ngei hi. Naupang pa sunan panin na lamdang piang. Tuni in ah zong i nuntakna ah tua sunan leltak, i lunch box neu lingleng a, banga anpi zong hi lo. An taktak i zing an, ahih kei leh i nitak an zah hi lo. Ahi hang a tua lunch box tua panin ah Topa Pasian in ah na lamdang bawl. Tua mah bangin hih lai-ah ka lungsim ah bang om hiam cih leh, Pasian adingin neu lua cih om lo. Mikang lai in ah, "Little is much when God is in it," ci maw. Ei la a kilet a, Pasian kihelna neu cih om lo kici. Pasian a kihel peuhmah leh a neu om vet lo. Pi cing lel hi maw. Kisam vet lo. Tua hangin ah, tuni in ah, tua tawh kisai bangzah hiam na gen sawm hang in ah. A masa in Andrew tawh kisai thu li, tam lo lo i theih dingin manpha sa ka hih manin ah, khatna ah, Andrew pen in Jesu mu masa hi. Tulai pau leh Andrew pen piangthak masa hi. Johan a lian 1-na sungah Andrew le a lawmpa in ah Johan na zui khin a, tuiphum Johan pen baptis a pia Johan na zui khin uh a, ahi hang ni khat ni-in Jesu pai a muh tak uh ciangin ah, amaute nih in tua a zuihpa uh Johan nusia in Topa Jesu nung na zui uh hi. Na sim le uh cin, Topa kilehhei a, Topa in tua nihte kiangah, "Bang zong na hi uh hiam? Bang tel nuam na hi uh hiam?" a cih ciangin, amau, "Sia aw, na giahna ka mu nuam uh hi. Ahih kei leh Sia aw, nang kong tel sem nuam uh hi." Topa Jesu in, "Hong pai un," ci-in pai a, tua panin ah amau ah tua Johan in a gen Messiah hong pai ding pa pen hih pa hi cih telna, hih pa ah gumpa hihna telna nei uh ahih manin ah, a Lai Siangtho i et leh Andrew pen pai vingveng in a sanggampa Peter va zong hi. Peter kiangah bang gen hiam cih leh, "Messiah ka mu zo uh hi," ci ei ve man. Ahih kei leh, "Honpa ka mu zo uh hi." Ahih kei leh tulai ei a dingin gen ding hi leng, "Kei ka piangthak ta hi," a ci ei ve man. Tua tak ciangah Peter in ah lamdang sa hi a sanggampa gen. Tua a sanggampa Andrew in ah Peter pen Jesu kiang hong tonpih in, Jesu in Peter a et tak ciangin, aman ah, "Nang Simon Kefa hi nawn loin, nang pen Peter na hi ta ding hi," ci maw. Tuni in ah tua a sanggampa vei na nei pah. Mi a pianthak ciangin a kinaihpih pente vei hi. I kinaihpih pen khawng vei lo a, Afghanistan khawng i vei velval ding lauhuai mahmah hi. A taktak a khavai khawng ah zong i kinaihpih pen mah i awlmawh pah ding, veina i neih pah ding kilawm hi. Tua pen khatna Andrew tung pana i sin theih hi. A nihna, mite domsang hi. A taktakin ah, amah ahi ve a piangthak masa zaw, amah ahi ve Jesu mu masa zaw, aman ah a upa Simon Peter pen hong tonpih lengleng in, tua Simon Peter pen makai hong suak maw? Ama min Simon Peter kigengen in Andrew min pen tawmvei bek tam het lo kigelh ahi ve. Ute naute, unau khat hi leng zong, kei ka hi ve a mu masa zaw, kei ka hi ve a senior zaw, kei ka hi ve a lim masa, a lawp masa, cici leng kilawm. Ahi hang aman, amah, min thei kei le zong, min, Mikangte in ah behind the curtain ci maw. Hih puandal nung lamah mi muh loin om le zong phamawh sa lo. A makai-a va ding gige, kei a makai kaipa hing, kei a panpa hing cih gige pen Andrew in ah thupi na sa tuan lo hi. Makaihna vai-ah mi domsang leng ei zong a kidomsang kihi gige. Khat veivei en mi domsan ciangin ah ei peuh a niam ding kisa e. Ahi zongin ah mi domsang leng ei zong kidomsanna khat hi in ah, hih lai-a amah lunghimawh tuan lo hi. Marka a lian 3-na pen ah nungzuite min a kigelhna ah na sim le uh cin Peter masa kikoih vilvel ei ve. A laizang pawl ah Andrew om pan. Tua ciang Topa Jesu in a teel gige Peter, James, John, hihte thum teel gige. A bang dinga a Peter makaihpipa, a mu masapa Andrew pen teel kha lo hiam cih kithei lo. Tunin i nuntakna ah eima tunna ciangciangah citak peuh leng mi manpha hi ciat ding hi hang. A makaipipa hi i hih gige loh hangin makaih cih pen zong a taktaka Topa in ah hun hong piak le bel tua a phamawh hi kei in ah, a hiang makaih ukna siam lopi makai nuam gige cih zong a nawngkai mahmah hi. In Andrew tung pana i sin theih khat pen mite domsang hi. Ama sanga san zawk ciangin haza lo hi. Buaipih lo hi. A min uh thang zaw, amah buai lo. Ei bang hi leng mi teng kiangah ka u Peter pen maw, kei kai ve, Jesu kiang a tunpa ci ci leng kilawm. Khat vei zong ci kha lo ei ve a Lai Siangtho ah. Tuni-in ah tua mah zong i picin nading khat hi ci-in ah ngaihsun ing. A thumna ah mite muan theih, mi tawh kizopna nei, 5000 vak nadinga a an a phal ding khat a va mukhia thei Andrew hi citciat hi. Lai Siangtho siamte na gen uh ciang naupangten a nel ngam mi hi ci ei ve amah pen. Naupangte na a hopih cianga naupangte mahmah in zong ithuai a sak mi khat hi ci. A hang bel lai-a an neipa pen pasal no naupang khat. Naupangte khawng in hong et ciang hong lau pian mawk le bel a nawngkai khat hi a. A thu a la om het lo a peuh hong lau mawk le maw. I mel limlim panin ah nelhuai hong sak kei a maw. Kizoppihhuai hong sak lo a, lauhuai bang hong sak khak le bel a nawngkai khat hi in ah. Andrew pen naupang a an phal ding va mu thei in, tua an phal ding pen kiangah nang na sun an nang nektang Jesu khutah i pia thei diam ci-in ah va ngenkhia thei. Kizopna, mi tawh kizopna na na nei. Kizopna nei i gen ciangin a lina zong gen suak ni in ah. Johan a lian 12-na Greek mite in ah Topa Jesu minthanna na za uh hi. Greek philosophy sang mahmah khin zo hi. Aristotle i cihte, Plato i cihte, Socrates i cihte, mi minthang tampite in ah amau minthan nading lai ahi zong, thu ahi zong na gen khin uh hi. Jesu minthanna pen hong zak tak uh ciangin ah Greek ten Jesu mu nuam uh hi. Johan a lian 12-na ah bang kigelh hiam cih leh Greek te hong pai uh a, kua dong masa pen hiam cih leh Philip, a nungzuite laka Philip dong uh. Na makaipa uh Jesu ka mu nuam uh hi ci. Bang hanga Philip dong uh hiam cih leh Philip kici pen Greek min hi. Nungzuite laka Philip kici pen Greek te min ahih manin ah amau maingap khat na na om hi kha inteh. Ahi zongin Philip in ah kua va sam hiam cih leh Andrew va sam e. Andrew va sam in ah Andrew tawh tua Greek mipilte Jesu kiangah paipih uh a, Topa Jesu kiangah va introduce maw, va kimusak hi. Ute naute, Topa Jesu in tua Greek mipilte kiangah a dawnna i Lai Siangtho in ah tangtang khat pen, tahum khat pen lei-a kia a sih kei leh Tua tang khat bek hi lel hi. Ahi zongin a sih leh gah tampi a gah hi, ci a dawng ei ve man. Kong paina hang pen a si dinga hong pai ka hi. Tua ka sih nak leh tampi gah ding hi cih amau tel theih dingin Topan tua mipilte kiangah na na dawng. Tuninah Andrew bangin i nuntakna, i pawlpi sung khawngah Andrew kisam peuhmah e. I muh loh ahi hanga lah a na semsem na na hi hi. A gentehnan sound system khawng, worship makaite khawng, ahih kei leh hua an huan buk khawnga na semsem khenkhat pen i pawlpi khawng inah a min kilo gige khol lo hi. Ahi zonginah mi manpha ahi uh hi. A ban en ding hi leng tua tawh kisai gen sawm hi inginah. A banah bang thu om hiam cihleh mi 5000 vakna innkuan le a khua kigen lo hi. Kuate inn sung hiam cih kigen lo hi. Koi lam pana hong pai innkuan hiam cih kigen lo hi. Tua sunan khomun nga le ngasa nih a nei innkuan pen koi hiam khat pana hong pai hi ngel hi. Ute naute, tuninah vantung inah a ciamteh mi tampi om hi. Leitung in a ciamteh vet lo. Maw, pawlpi in zong a sazian a, ahih kei leh pawlpi in zong a laibu sunga kikhum lo. Na khua-ul zah, na gim zah, na tawl zah, na sum le pai na piak zah, na thunget zah Topa inah na na ciamteh. I Lai Siangtho ah a lungdamhuai mahmah khat pen na Late sung hi. Khitui pen Topa inah i khitui zong ciamteh bek hi loin a Lai Siangtho inah ama thawl sungah hong koihsak hi ci ci ciang. Ute naute, a kap ngei lote bel i thawl keu ngel inteh. Mi a dinga khitui zong tak vet lo. Kipasalsak gega mahmah zong tampi ki-om e. Ahi zonginah a kap thei, kap thei ka cih ciang zong Pasian in hong kahsak kul mawk ei ve. A taktaka i veina cih khawng zong Topa hong veisak in ci kei leng maw, eima pianpih veina pen tom lele. Awlmawh huai tan bek tung ahi ve. Amaute awlmawh huai ve aw cih ciang bek hi. Ahi hang vei taktakna, ute naute, tua vei taktakna, khalam a vei taktakna pen Lai Siangtho ah Isaiah 64-na ah Zion ah nausuak natna zah a veina a om ciangin minamte piangkhia hi ci ve. A cihnopna pen nau vei zah donga khalam a veina hong om tak ciangin khalam nau tampi piang ding hi ci. Tunin zong khalam nau tampi piangsak dinga ei mahmah a tua veina kisam hi. Khatvei evangelist a ka vak lai cin inah 81 kum, ko lama EBC kici ta inah, tua lai inah ECC kici inah, amau numei khawmpi, Dorkha khawmpi kicin, Dorcas khawmpi. Tua lai-ah kei thugenpi hong sam uh hi. Ei zong tangval thugen a kipan tung lak mah kihin. Pulpit sunga ka tutpih nungak nih, khat nu thunget pen tutan ka bilkha om ei. A kama gen thei nawn lo ahih maninah natna satna thuak bangin tau ngeungeu ei ve, lamdang mah. Tua tau ngeungeu pen tua ka khawmpi uh a lam a lamdangin Pasian in thupha pia in. A vei taktak a om ciang maw, khanlawhna piang teitei hi. America zong tun a vei taktak bangzah hiam om inah, tua hang mah Topa in hong khih lingleng, hong len toto in, Topa mah tawh kikholhna ah vantung in a theih, mihing in a phawk khak loh, Topa inah na pha bawl, na hoih bawl, mi a ding an vak ei, mi a ding thu ngen ei, mi a dingin gamdang a dingin sum thawh ei, ahih kei leh sang inn lamsak ei, mission field ah inn lamsak ei cih ahi zong, Topa min tawh amah vantungin ciamteh. Tunung 2020 in ah thawhkik ni in ah zingsang hun kei ka omna uh Guwahati ah galpi nihna ah British te han ah thawhkikna zingtungin thu va gen hi. Tua laka han laka i pai ciangin a han suangte tampi tak mah gual khat mah unknown soldier kici ve, a kithei lo galkap, only known unto God ci maw. Pasian bekin a theih. Bang hang hiam cih leh a DNA cih khawng tua hun lai-a kiciamteh kha lo ahih manin a khut maw, a khe maw, a sa them khat maw, tua bel mi khat hi cih kithei. Ahi zongah a mi kithei nawn lo. Tuate kivuina om ahi ve. A kithei vekte bel a tangthu khawng kigelh e. Kohima pen ah Zomi khat zong kivui ahi ve. Kohima a banga Thangza Sut kici hiam khat, ama han zong om velval ahi ve tua British te han ah. In kong gen noptak pen hih galkap bangzah hiam a kumpi nangawn in a theih loh, ahi hang Pasian in a theih. Tunin Topa in ah na pha i sep tampite aman thei a, i et dinga i deih pen i nasep hoih tampite mite theih ding lunggulh masa ken maw. Hong kiciamteh ding lunggulh masa ken. Mi hong phawk ding lunggulh masa ken. Tuate pen hong lunggulh, hong phawk khak uh leh pha e. Ahi hang tua hong phawkna tung kinga ken a ci nuam kei ve. Na pha na bawl peuhpeuh ciangin siaten, ahih kei leh upaten a kua khat in ah lungdam hong ko ding hi. Tua lungdam kohna tungah kinga ken la, na a sem thei na hih pen hampha kisa in maw. A sem kha na hih pen hampha kisa in. Amsterdam khawmpi ah mi 10,000 khawmpi, kei zong 86 in ah July kha in ah Billy Graham te khawmpi ah va pai hing. Sun ah, sun khawl hun ah kei zong ka hotel uah va ciah ka hi ve. Ka giahna uh hotel ah ka va ciah leh ka tuibuk uh pen mi khat in na susiang hi ve aw, tuibuk susiang khat na om. Tua tuibuk susiangpa pen necktie okin suit silh in ah, tua a suit silhte tungah plastic a banga kituam ziau in, tulai-a Covid te vai tawh kibang pian a maw, a plastic a amah kituam ziau in a khutbuh khawng tawh tua zunbuk dailen buk khawng na susiang in ah, na ging hi ve aw. Ken zong kua hi peuhmah ding hiam ci-a ka va et leh a bathroom susiangpa pen a kizem zitzet, a hoih mahmah khat na hi. Ken zong, "Hello sir," ci-in ah, "Hih hotel a sem na hiam?" ka ci ve mah ken. "Hih hotel a sem na hiam?" A mikangte bathroom susiang nangawn necktie tawh kuan hi inteh, kici dektak e. Kei zong mikang gam ka pai masakna pen 86 pen. Ahih leh aman ah, "No, I'm sorry. Kei pen hih Amsterdam khuapi sunga kumpi hospital a banga surgeon, chief surgeon, mi at laka a lian pen ka hi," ci hi ve mah. Siavuan mi at, mi khei laka a lian pen ka hi. Ken lamdang sa mahmah. A hua lai-a mi atpa pen hih lai-a ko tuibuk hong suksiangsak. Aman a bang gen hiam cih leh, Billy Graham te in ah evangelist 10,000 kisam in ah, a giahna uh, a tunna uh a susiang zo ding, a hotel mahmah ten zong susiang zo lo ding ahih manin ah, a ki-volunteer maw, a hun a pia thei na om uh leh ci-in hong ngen in, ken zong ka lunch break maw, ka sun an nek laitak tua tuibuk susiang dinga kipia hing ci ve mah. Ka laisai. Tua zawh ciang bel a thupitna kitel e. Tua khawmpi a tawp nitak in ah a volunteer khempeuh ko bus mat ding hong hilh nungak tangval, an nek nading hi lam ci-a hong makaih. Tua ciangah city sungah, khuapi sungah a vak nuamte hong tonpih ding. Tua bangah kihawm mang khin. Tua khempeuhte tangin ah a makaipipa un ah hih ciang gen ei ve. Tutungin leitung bup panin ah leitung gam za le bangzah ci-a, gam 75 ci hi a, pana hong pai evangelist-te, no bel ko tungah lungdam nong cih uh le nong cih loh uh thu tuam in ah, no hong huh dingin kote in hun nong piak uh, kong huh theih uh, Pasian min a kong huh theih uh lungdam hong ko ung, ci ei ve tua pan. A laisai ei pawl in, en lungdam i koh ciang bel hong huhte tungah kiko hi in. Amau ko a huhte tungah hong ko e. Pawlkhat bang i bil khawngin ka upate uh khenkhat bang a bil khawng un hong za mel lo hiam? Bus nambat tua zahna cih Mikang pau a a cih nangawn tel nawn lo ve. Koi lam, koi lam ci-a kizui ngetngat kei. Tua bang tampi om hi. Ute naute, tuni-in ah Topa in a ciamteh, Topa in a theih. Hih an vakte innkuan pen Pasian in thei. Ni khat ni ciang lungdam man a hawm ciangin ah amau zong tua innkuan kihel ding hi. Tua khatna ka gen nop hi. Thupi ka sakna tua hi. A nihna, hih naupangpa nu in ah a an, a tapa it mahmah ahih manin ah a gilkial kha in teh ci-in ah an tunsak hi. Sun an tunsak. A kuankhiat ma-in tunsak. Ute naute, tuni-a kong dotnop tua munah om ahi ve. I tate pen an kitunsak ciat hi. An tun ziau pen haksa lo. Dam sunga dingin i tunsak kisam. Nuntakpih tak tunsak kisam. Thu tampi tunsak kisam. A hang bel ei mite pen a tangpi in ah kitunsak tawm mahmah a, i khelh bek kingak nam i hih khak manin ah, tuni in ah thu hoih, la hoih, nuntak zia, gamtat zia, mi in a hawh cianga nuntak ding dan, mi in a an nek cianga tut ding dan, mi in a tuibuk zat cianga zat ding dan a kipan, mi in a i hawh limlim ciang, i tate khawng mah zong, mi sofa set tung khawnga diangdiang sak lo ding cih khawng ahi zong maw. Naupang pen, a naupang pen zakdah ding hi lo, amau naupang hi. A kemte tawh kisai hi. En pak hoih taka pak na cingin, tulai Zomi laka zong pak a thang mahmah Lamka lamah om in ah, khat bangin ah teng khat maw, 1100 a pak khat lei zen ahi ve tun. I nuntakna sang mahmah ta hi ve, pak khat 1100 a lei ngam zong om ta hi ciang maw. Bangbang hileh, tua banga pak lei, Mizo gamah, i sanggam Mizo sungah pak a cing bek hi loin ah, a zuak hi a, gamdanga a zuak tampi om, Thailand khawng, koikoi khawnga zuak tampi om, India vanlengten a puakkhiat export tampi om ahi ve tun zong. Pak pen i inn mai khawnga mi muh dinga kikoih hi. Ahi hang naupang hong pai ciang a pak khawng na sik ziauziau lele, a naupang tungah heh ding hi lo. A nu a pate mah in mi na hawh ding hi hang, na gamtat hong en in, hih ken ka cih leh hih ken. Tua dan mah khawng thu i kitunsak kisam a ci kei ve. Thu i kitunsak kei leh bawng kha i khah manin ah a tunna nan a tunna na tan uh tai lel ahi ve naupang pen. Ahi hang tunsak nei leuteh tai lo ding hi. A hang bel tu in ci leng a tut ding uh hi. Mi inn ah hawh ding i hih man, ei inn hi lo ahih manin ah tu ding. Ka tut nak leh nang zong na tut ding ci leng naupang in tel ahi ve. Ahi zong en tua kep theih loh ding dan a ngaihsun in hilh lo lel ahih tak ciang a tua bang buaina piang thei. Tua ahih man bang tunsak i hiam? Nuntakpih tak i tunsak hiam? America a khangto ding ahih leh Zo ngeina bangzah tunsak a, America value maw, hih gam a te in manpha, hih gam a te ah zong a manpha tam mahmah hi ve sanggamte. A manphat man mah hi tan tungto sam uh ahih man maw. Tua ahih manin ah hih gam a a hoih i theih zong tunsak a, ei a i hoih i theih zong tunsak a, ei a hoih lote zong paihkhiat a, ei a zong a vek a hoih tuan lo ei. A mikangte a khawng simmawh masa kei ni in ah, ei a zong a hoih lo tampi mah om veve. Tua lakah i kitunsak ding, tuni in ah i tunsak ding thupi masa pen Pasian kammal hi. Pasian thu le la pen kitunsak ding hi hang maw. Tuate mah amau sungah teng hen, amau sungah mun ngah hen. Tua banah gamtat zia, pau zia, mi a pau ciang kei khawl phot ding, ken mi a pau ciang en gige ding ci ahi zongin ah attention pia ding. Nuntakna mi pen laisiam ahi hangin ah gamtat a neih kei le phatuam lo hi kici hi. Tua hanga laipil mahmah ahi hanga ama gamtat in tua a pilna a thuap kei le a laipilna pen bangmah hi lo. Ahi hang mi khat pen amah a ki-uksiam, no cih ding dan le sikan nei, amah a kikemsiam khat hi peuh leh zahtak huai i sak om ahi. Ei, hih mawk pen, hih pa mawk pen simmawh ding hi kei ei, cih tua om thei. Tua hangin ah i tunsak bang hiam cih tua, tua in ah, tua banga a puak sunan a dam sunga i taten na zang toto ding hi. Kei kei a dingin ah ka pa thungen mi hi. Nitak an nek zawh simin ka pa'n thungetna nei. Amah a thungetna mun a pai in thu va ngen. Tua thungetna nei den, ka nu sih zawh khawng ciang zana ka khanlawh nak uh leh ka pa thungenin na tu viuveu maw. A lunglen man zong hi kha inteh, ahi zongin ah thu ngen. Tua banga thungen ngen khat nei ka hih manin ah, tuni a kei nuntakna pen pate thungetna gah khawng hi mai ding hi. Kei kipiakna hang bek hileh hih tan tung ngei lo ding hi. Tua bangin note zong ute naute hong tunsak mi om mai ve i nung lam pan maw. Simmawh huai het lo. Pasian a na buan a, amau hih theih zah Pasian a na buan. Tuate na hong na tunsak manin tua i dam sungah a zang toto kihi ei ve. Tuni a i lawhcinnate khawng zong kua hiam khat in thu a na nget man hi gige thei. Tua ahih manin ah eimah in i tunsak pen thu manpha, tua bang thu hoih, thupha a puate pen in ah hamphatna na nei toto in Topa hehpihna mah in na zui hi cih tua zong gen nuam hi hang. Nu in tua sun an a tun lai-in ah Topa Jesu in tua ama sun an zang ding hi cih thei lo. A khomun nga le ngasa nih a tunsak lai-in ah Topa Jesu khut ah tung ding cih thei ban lo. Ahi zongin ah Topa khut na tung hi. Hih pana na et ding uh ka deih khat pen na anhuan buk pen manpha mahmah. Na anhuan buk panin Pasian na tampi sem thei hi teh. A hang bel khat veivei anhuan, kei anhuan bek hing ci het ken. Ahih kei leh kei housewife bek hing ci ken. Housewife na teel ngamna pen tampi a hong manpha ding. A hang bel hih laitakah ka gen nop tak bel, hiah pa Palestine tua 90 kum, 1990 kum Nazareth ah ka va hawh lai-in ah, hih ci-a inn lui khat ah, tua inn pen zong tang inn hi a, a kikhuak kik maw, ninin vuknelh tang lai-a te inn a kivuknelh hi in ah, tua pen a kikhuak kik hi in ah, tua sungah i va lut leh hih pen a common room ci ni in ah, lengna khan, lengna dona khan. A hiang a gei-ah an huan buk neu cik khat na om ahi ve. Tua an huan buk pen ah a bangah suangtum kibelh khat na om in ah, hua lai-a te hun a kigelh, a inn neite gelh. Tua bang kigelh hiam cih leh, hih munah biakpiakna thum vei kibawl hi, ci kigelh ahi ve. Lamdang mahmah. Hih munah biakpiakna thum vei kibawl hi. Ko ka professor pa uh, amah archaeologist, lei sung lama a siam hi in ah, New Testament archaeologist hi in ah, amah in bang gen hiam cih leh, ko kiangah, ko mi 23 hi in ah, ka vek uh a pastor ka hih man un ah, aman hong dong e. Hih lai-ah, hih an huanna ah, an huan buk ah biakpiakna thum vei kibawl hi a cih pen bang hi ding hiam, ci ahi ve. Ngaihsun in ah, a kikhop nading uh om lo ahih tak ciang, hih mun pen kikhopna zang hi inteh a ci pawl tawh maw, ngaihsutna tuamtuam kipia hi. Aman ah, hih lai-a an huan buk a an huan nupinu in, ni khatin an thum vei ka tate, ka pasal ka pia in, tua hun pen ka innkuan uh ah Pasian ka biak hun uh hi, thu ka ngetkhop hun uh hi, Pasian tawh ka kizop hun uh hi, a ci hi, ci hi ve man. Tua hileh i an huan buk pen Pasian nasepna lamdangpi hi. Ute naute, Moody kiangah nupi khat va pai in ah, Moody thugenna pan piangthak in ah, amah zong gamdang vei kei, tua nupinu pen in gamdang a Pasian a za nai lote cih khawng vei mahmah ahih tak ciang a, Moody kiangah va pai in ah, Moody aw, kei bang hong en leteh missionary in ah ka cing ding hiam, ci ci dep hi tua. A Moody in a et ciang a upa piansa ta ahih man, nungak hi lo cih thei ahih man, pasal neisa na hia, ci. He, ta bangzah na nei? Ta sagih ka nei, ci. Tua hileh tua ta sagihte missionary tuate tungah na hi in, ci ve man. Na ta sagihte tungah missionary na suak in, tua manpha pen ding hi, ci. Ute naute, tuni-in ah i an huan buk pan Topa na sem thei hiam? I tutmun pan zong Topa na sem thei hiam? Nang ko kiangah nupi khat, mi manpha mahmah khat in ah, ka tate sangin a kha khin, sangin tung khin ta, ka pasal zingsanga kuan khin ta, kei guakah ka om ciang bel ka inn na sem kawm, thu ngen kawm, la sa kawm, kei zong lawmte om loh sung teng khempeuh revival tung den, ci e maw? Thu ngen kawm, la sa kawm, Pasian phatin keima tumtaka lawp cih taka lawp, ci e. I inn sung, tua hanga tuni-in ah na an huan buk Topa gam zai nangin i ap nuam hiam? Topa, hua Palestine gama nupi khat i an huan buk leltak na lamdang bawl nadinga na zat leh, kei a kei thuk zong maw, kei an huanna thuk zong, kei an huanna ka um ka belte zong Topa nang hong zatsak thei hi teh. Topa, ka khut hong zangin, ka khe hong zangin, ka an huan buk pen na gam na lei nasepna khat in ah hong sansak in. Ute naute, tua banga ci thei dingin ah, tua banga mitkha a Pasian na sem thei ding i om ding, tua lunggulhna hi. A nu in sun an a tunsak lai-in ah midang gilkialte khual ding tua tha pia hi. Nang a ding bek, mi zong na hawm ken, na gilkial ciangin ci het loin, mi a gilkialte a dingin gilkial hun a Lai Siangtho en leuteh, hiah Johan in gelh loin ah, a hiang Marka bangin hoihtaka gelhin, ni tum ding hi ta, ci hi ve. Khual khuapi pan gamla mahmah hi. Ni tum ding hi ta. Ute naute, ni tum ding hi ta. Sun an ne nai lo. Topa thugen a zak nop ding dan. Hih lai-a naupang in zong a sun an nek ding na mangngilh ahi ve. Tua pen amah zong ka lai, ka sun an nek ding ci zong hi mai thei. Tua laitaka, ute naute, ama nek tang ding piakhia ngam naupang pen a kitunsakna mun pan kisai ahi ve. Mi a hawm nuam dinga sinsak, mi na neih pen mi tawh zangkhawmin, ahih kei leh mi huh thei mi dingin ah, midangte it dingin. Innkuan khat a tate un ah mi huh pahpah hi. A nu a pate in ah, a tua ci zezen ah, no neih lo zahzah a huh ding hi lo hi, ci. A ta un ah dawng in ah, nu, nang nung hong zui kei ve le, nang zong na neih loh tantan a huh na hi ve le, maw, nang hih bangbang a sem ka hi, ci. I innsung nuntakna in ah tam na sai mahmah. I innsunga i kiholim tengin tam na sai mahmah. I innsunga i pahtakte khawng, i taten zong pahtak huai na sa pah in ah, i innsunga i muhdah pian khawng zong, tua Dimnu in a gen theih, BBC Bangalore a Lai Siangtho sang in ah a kah lai, aman ah Zomite tampi kah hi ven hua mun ah. Aman ah tua principal te tanu pen in ah hih ci a gen ci e, a kithei mahmah ci. Sang naupang a pate na pahtak pen, tua sang naupangte mah zong, a tanu naupang bilbel in zong hong it mahmah in ah, a pahtak khol lohte pen a naupang pen in zong it lo pah ziau hi, tua kei ve. Tate khawng in ah a kilawm, a kilawm lo tan khen khol lo in ah, tua bangin ah om thei. Tuni-in midang khualna a nu in ah na na tunsak ahih manin, ahih kei leh midangte hawm dinga lungsim neisak ahih manin, tua innsung manpha hi. Sun an pen barley, mangbuh ham ci-in ei pau a kilet. Mangbuh nel om hi, wheat pen a nel hi. A hiang mangbuh ham, hih pen mizawngte an hi. Palestina mihaute in wheat ne a, mizawngte in barley ne hi. Hih an hong kitunsakna innsung pen a zawng innsung hi. A hau an hi lo. Mihaute in barley ne nawn lo. Tua pana i muh theih khat pen, zawngin hau leng, Topa Jesu khut a tun ciang mi khempeuh nek theih tuak suak e maw? Ute naute, tuni-in ah nong piankhiatna, nong khankhiatna Pasian in ah, i khankhiatna in hong zo mahmah in ah, hih tan ka tun zong pha zo, kong khankhiatna tawh ka teh ciangin sau lo mahmah ta kici pahpah in teh kul lo hi. A hang bel hong domto khut pen in ah, a maban a ding a man vai nei lai hi maw? I nuntakna ah hiah zawn le hauh tawh kisai lo, i phalna tawh kisai ei ve mah. Naupang pan a phalna ei ve Pasian in a zatna hang. Naupang pan kei a cihtak kei, kei a mihaute an zong hi kei, na a haute khat in ah pia hen na ci tuan loin, ama neih sunsun a na piak tak ciangin Topa Pasian in ah lamdang takin na zang. Tunin zong i piakkhiat khat peuhpeuh, phalna tawh i piakkhiat zawng ta ve. Ute naute, Lai Siangtho sungah meigong nu banga a sum piak tawmcik pen Topa Pasian in ah aman a et tak ciangin a phalna lungtang pen thupi na sa in, tua ahih manin ah Topa in ah a tawm a tam ci loin, tua i phalna tawh i piak Topa in ah tua thupha pia hi. I nuntakna ah zong, eima nuntakna ciat ah Topa in ah hong sin toto a, i tuahkhak, i tunna ciangciang ah ama a dingin ah phal peuh leng, ka lungsim ah hong om pen ahih leh lungdam, tua naupangte innkuan in ah ka mitkha ka bawl ciangin tua a tapa uh pen nitak a ciah ciangin ah a nu a pa kiangah a gen ding a tam ding dan. Ei maw nu, tuni a zing an sun an nong tunsak pen Andrew kici khat in ah na phal hiam hong ci, ken zong phal mah ing ka cih leh, aman hong tonpih lengleng in ah Topa Jesu khut tung, Topa Jesu in ah vantung lam ngai in ah, hiah, hih munah Thado pau a a kileh hoih mahmah hi ve. Ei Lai Siangtho in ah balkhamin ci ziau ve. Thado pau a Lai Siangtho in ah balkham khamin ci se, heh balbalin ci ve, Thado pau a. Balkham khamin. Amah balkhamin, tua a balkhap pen na bei tuan lo. Balkham leuleu bei tuan lo. Balkham leuleu bei lo ahih manin ah tua 5000 valte in ah a kham val zihziah dingin ah tua a tun theihna pen naupang pan a nu a pa kiangah ko ding hi. Lungdamhuai a sak dan, lamdang a sak dan. Tua ni-a ama sun an Topa khut tung ahih dan. Topa in amau innkuan sun an leltak na lamdang bawlna ngah a zat pen, ute naute, mana sam le zong sam thei, van panin kiasak thei. Ahi hang tua Topa Jesu in mana lamlam kawkto loin a nei khat a, naupang a kawm a, tua tungtawnin a mipi teng vak phitphet hi. Lungdam kohna inn sung hi dingin ka um a, lamdang sakna tampi om dingin ka um a, amau innkuan in tua nitak in ah Topa in ah ei an huan buk pan a kihuan, ei um le beel pan a kibawl leltak hong zatsak ci-in ah tha ngah mahmah ding uh hi. Ute naute, a lungdam thei inn sung, Pasian tung lungdam a ko thei inn sung, tua in ah sun an tampi nei uh hi. Val toto hi. Palestine ka pai lai-in ah Arab Christian-te tawh kimu hi. Arab Christian-te kiangah ka dot pen ahih leh, Topa Jesu in ah Bethlehem ah pai lai-in ah giah nading om lo kici pen maw, tua pen no ngaihsutna bang hiam ci ei. Arab Christian ten, Arab ten nui e. Amau ko ngeina na theih loh man uh hi inteh ci ei ve man, culture. Oh, ko lah Topa Jesu in mun nangawn nei zo lo cih ka na gengen ta uh in. Mun zong ngah zo lo cih ka na gengen uh in. Aman ah tua Arab pastor pa in ah, in a friend's home, i lawmte inn ah, there are 100 rooms cih ka paunak uh hi ci. Bang dinga bawngbuk pia hiam cih na ngaihsun ngei hia hong ci. Ngaihsun ngei mah ing. Ko gamah ka bawngbuk uh pen a nuam lo pen, a uih pen, a zun a ek mah tawh dim, tua bang lak hi. Aman Palestine ah Jesu pian hun ding pen khuavot hun hi. Khuavot hun ahih manin ah a inn ah a lum penpen ding pen, bawngbuk pen amah bia kibawl hi loin lei a kito hi ci, lei a kito. Tua lei kito sungah amah a inn neipa in ah bawngbuk i cih hang a bawng om dingin ngaihsun ken. Zin hong tung ding ahih manin a bawngbuk a man na hah a siang a, ta nei ding Jesu nu le pa. Tua banga buai ding a et tak ciangin ah private room a pia hi ci ei ve man. A private room. Kuamah a buaisak loh ding maw. Bek lo khuavot hun ahih manin tua bawng lei sung a kito, a kikhuak pen a lum penpen na mun hi ci. Aw, ahi maw? Tua hileh Topa, hih lai-a pa in ah, hih lai-a bawngbuk neipa in ah, a hoih penpen na pia hi ve maw ka cih leh, tua hi ve a na cih ding ci hi ve man. Aw, a langkhat ah zong na hi mah in teh maw? Ute naute, a hoih penpen, a pha penpen, ei neih cianga hoih penpen, ei tunna cianga hoih penpen Pasian i piak tak ciangin ah, Topa in ah a banteng hong behlapsak e. Topa in ah a banteng hong siksak e maw? A banteng aman hong saisak e. Tua hangin hih lai-a innkuante Topa tungah a sunan mi 5000 vak a vakna lamdang sa in ah lungdam kohna zong nei dingin ka lamen hi. Ute naute, innkuan a lungdam i koh khop theih, innkuan a thu ngen a lungdam i koh khop theih khawng manpha lua mahmah. Tuni-in ah tua lungdam kohna le a tawpna ah Topa khut sung hong tun tak ciangin ah khamval seng 12 val om hi. Naupangpa in ne leh amah bek a nek ding hi. Ahi hangin Pasian khut a tun tak ciangin ah mipi vakna hi a, khamval zong om a, a them, a neng, a tawng paih om loin tawm kik uh a, tua ciangin paipel 12 tak dim pha hi ci. Tuni-in ute naute, little is much when God is in it. Pasian kihelna a tawm cih om lo, a neu cih om lo. Amah a kihel nak leh na anhuan buk pen biakbuk suak ding a, na anbel zong vantung mite vakna anbel suak ding a, tua mah bangin na tunsak sunan pen nang a kinekna mun teng mu lo ding hi teh. Ahi zongin ah a paipaina uh na taten, na tute khang nangawn in ah na tunsak an pen na ne ding uh hi. Ka tate uh tan 10 khawng hong hih toh lai-in ah nungak khat zan khat a pate khawng tawh ko innkuan bawl ka hih manun ah hong giak hi. Amau zong pa mah hong ci ngeungeu uh hi. Ahih leh amah Niang Bawi hi in ah, Niang Bawi, nang bel tun Delhi khawngah om khin ve cin, tun zong gamdang khawng peuh tung lecin kilawm ven ah, a pualam a na omkhiat ciang na nu na paten lah hong galmuh nawn lo a, hong saiban lo a, a pualam a na om ciang bang haksatna na tuak hiam? Ci-in ah ken kei a gen kei ve. Tun na naute hi ah Daniel le Toshi te unau, amau zong tun tan 10 khawng hong zo leh mundang khawngah om nuam ding uh ahih tak ciang, mundangah om khia le uh kingaihsunsun ding hi leh kilawm. Bangci na mu hiam, nang zong a om khia khin na hih ciang? Aman ah, Papa aw, nu le pate nitak a thu nong ngetpih uh a, nu le pate na tate uh a dinga thu hoih taka nong ngetpih pen un ah, kei zong Delhi ah om ing, ka pa ka nu thungetna in hong zui. Madras lamah va om ing, ka pa ka nu thungetna in hong zui. Nitak nai 9 ta in ah ka nu ka pa in ah innkuan thungetna nei ding hi cih tel ka hih manin, ka nu ka pate thungetna in ah hong zui den. Tun zong hiah Scotland ah pasal nei hi. Aman ah ka om omna ka nu ka pate thungetna in hong zui. A nu a pate sunsiah in zui kawikawi ei. Ute naute, tuni-in ah i hun, ka hun zawhna ah ki-apna khat nei ni-in ah, i ki-apna ding pen Topa Pasian, Andrew bangin keima hih theih ciang thanuam takin hih ning. Bangbang hileh mi nong telin nong tel kei leh zong mi domto lel ning. Haza loin dom lel ning. Nangmah phatna in ah Topa nang hong phatsak ning ci ahi zong, Topa ka anhuan buk pen na lamdang bawlna, na lamdang na bawlna anhuan buk suaksak inla, keima omna munmun pen Topa aw, hih lai-a nupinu, hih lai-a innkuante innkuan bangin sunan a lim a al ka tunsakna, na thu na la ka tunsakna mun suak ta hen ci-in ah, i vekin ah ki-apna khat nei leng ut hang in ah, ute naute i hih theihna bangbang in ah, nautawi khawng i om leh, phamawh kei in ah, a ding thei teng ding in ah, Topa mai-ah ki-apna khat nei ni in ah, a tua ma hiah mailam ah hong samse lo ding ka hi a, ahi zongin ah tuni-a i thugen panin Topa ka maban ah ka innsung dingah bang sunan, bang nuntakpih ding ka hiam? Nungak tangvalte in zong i nu i pate bek ci kei unla, na teel ding uh tampi om ei ve. Kei ka pate in, ka nute in, ka nu bangin bangmah hong vaikhak man lo hi. Kei le kei laisim a dangtak a a kizong hi. No zong na nu na pate un advice maw, hong pia ban lo hi kha thei. Ahi zongin ah na sunan ding tampi hong pia thei ding mi tampi om veve. Tua ahih manin ah thungetna, Topa tung ki-apna khat nei ni in ah, tua zawh ciang khangnote lasakna in zomsak ni maw, thu ngen ni le. Topa Pasian, nangma hehpihna tawh tuni in ah ka innsung uh sunan tunna, nangma anpha an hoih tunna mun, nang a dinga Topa, ka anhuan bukte uh a kilamdang, nangma mina Topa ka sep ka bawlna khat peuhpeuh uh ah thu hoih la hoih a tunsak a, thusia la siate a paikhia a, thusia la siate ko anhuan buk mah panin ah kilawnkhia henla, thu hoih la hoih ko innsung mah hong lut leh cih ka deihna uh na kiang kong tun uh hi. Bangmah lote, a zawng, a daipamte zong a phawk a, a domto Pasian aw, tuni in ah hih lai-ah innsung ka phawk uh a, a domto Topa, nangman na na ciamteh hi. Kote zong tuni in ka innsung ciat uh hong veh kik in, ko kiangah Topa nangma hehpihna tawh na na lamdang bawlna, nangma khut, Topa nangmah in tua tawh ka innsung mah uh hong kilamdangsak ta in, ka nuntakna uh Topa Pasian, tuni in ah hong kilamdangsak in. Andrew bangin ah a hoih a pha bawlin ka innkuanpihte mah uh vei masa in, itin, zongin, Jesu khebul mah tutpih sawm a, tua mah bangin ah a sunan bawl nu a dingin zong tate kem a, tate it a, tate a dinga hoih penpen mah tunsak thei dingin ah, hih lai-a om nu le pate, kote nuntakna le tua mah bangin khangthakte in ah thu hoih la hoih tunin, amau sunan ding tawh hih leitung nuntakna ka phut kei uh leh, hih leitung nuntakna Topa a sia ding, hong siasak ding, siatna hong tun ding thu, siatna hong tun ding mi tam mahmah ahih manin, tua lakah Topa nang ang hong belin, nangma huhna hong ngenin ah, nangma na lamdang sepna mah tawh ka nuntakna ciat uh nong phungvuh a, nong dinsak a, khang hong paitote a dingin Topa an lim an pha a kitunsak namte, innkuante nong hihsak kong ngen uh hi. A beisa huna tunkhelh sepkhelh om khempeuh hong maisak inla, Topa, ka maban uh a ka hun neih laite uh ah nangma hehpihna tawh ko a dinga nungta hi lo a, nang a dinga nungta, midangte a dinga nungta, a diakdiakin ko innkuanpihte in ah Jesu a muh nadinga nungta a, nang sungah zungkha kilam a a nuntak theih nadingun ka nuntakna uh nong phungvuh to, nong kep nong cin dingin nang ang sung hong belin, nangma hehpihna phatin hong Tanpa Jesu Khrist minin na kiangah kong ngen uh Topa aw. Amen. Topa in eite zawhna hi, cih pen tawh Topa min phat ni maw. Thungetna nei ni le. Topa Pasian in note an huan buk panin na lamdang a mu thei dingin, a beisa hun a semsa tua Pasian mah in note innsung ciatah hong sem ta hen. Tate khut a an kham ding khop om pen mi tampite nuntakna a suah bangin, note sung pana piang tate amau mimal ading bek nungta loin, mi tampite adinga phattuamna a tun, a sepna bawlna uhah mi tampite tunga mi manphate suak dingin thupha hong piaksak ta hen. Topa Pasian in na tate uh khat khit khat ama khe bulah tutpih a, amah bia khawm a, lungdam ko khawm a, gualzawhna innsung mah pana pulak a, gualzawhna, dawimangpa tunga gualzawhna, mawhna tunga gualzawhna zong innsung mah pana tua zawhna la thei dingin Topa thupha no tungah om ta hen. Topa in tukum no adingin a om lai khate khempeuh thupha ngahna khate hong suaksak ta hen. Ama maipha no tungah hong om henla, ama deihsakna in note hong zui den ta hen. Topa in no innsung ama lam, ama kep, ama puah innsung hong suaksak henla, a sun a zan a lusu lo ihmu lo Pasian in note bangkua amah mah in hong saipih ta hen. Topa thupha in note suan le khakte hih gam hih leitangah a lian a lal ding mah in, a sem zo a bawl zo ding mah in Topa in ah hong ciamtehsak henla, Topa Pasian in tuate mah ama dinga mi muanhuai khuampite banga a ding zo dingin ah Topa thupha amau tungah om ta hen. Topa in hih biakinn hong piapa mah in hih munah hong tendenpih henla, amah in hih innsung na lut simun tawldamna hong pia henla, natna pan damna zong hong ngahsak henla, lungkhamna panin lungnopna hong ngahsak henla, tawl lungkiatna panin ah ama hehpihna mah tawh gualzawhna mun hong suaksak ta hen. Topa Pasian in hih lam nga a thu nong nget simun ah amah in na thungetna uh hong dawng henla, Topa in ah na thungetna uh note adingin a zah tampi in ah thupha tawh hong thuksak ta hen. Topa Pasian, tuate khempeuh tuni-in ah hih inn sunga na biakbuk sunga ko a kikhawmte a dingin khang kikhom a, khang kizom a, Pasian phawkte, Pasian a dinga zattakte suak dingin ko innsung ciat nangma ompihna, kepna, cinna, nong makaihna le gualzawhna lunggulhin ka Honpa uh, ka Topa uh Jesu Khrist minin na kiang kong ngen uh Topa aw. Amen.